Tei oro le December o si thaichuk bubar thaijak. Tole naisdi thaichuk bwthai thaijak. Atale toma toma paikha kisa sai khna rwgra di. Thai paijak. Khe chini Ulal market thai wngkha kha. So hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Swagatam Wanakam and jotono phaikha ani YouTube channel o. After a couples of week ang tei waisa vlog khainani phaiphikha. Haino tak bai exam ni season, omo season ni exam ni season. Hwnkhe tei exam phainai hwnba oro kisa manwi rok paiyani Ulal o thanglai phigra norokno Ulal market phunukya de hwnba phunukna muchungo ba. Do ako nai tongdi ani video chaya sak. Norokno kaisa shocking, shocking hwnwi tongma phunugra sinai naigra di oro le December o si thaichuk bubar thaijak. Norokno tei kaisa jaga phunuk phigra. O le naisdi thaichuk bwthai thaijak December o sina bwle. Puila nukphuru ba sok sing bai sika bah bah khe hai. Omo masingo saba. Mane aswk dakti ba bubar barlang hai ta. Wana si pai si o. Oro le hai si. Kwchangma din bo kwrwi, tungphlama din bo kwrwi. Boni itsa twi si weather rok. Ra. Kwchang phuru khe ba kwchango. Tungphla phuru khe bo, mane ano tus tungphlaya aswk. Hai kwchang do do sing tongo. Biya phuru nokbar siwi. Oro ni weather tele chao. Haiba masing rok phailang khe nok khatang ka kisa misa. Nok ma thangya kwdwkma ba. Oro ani para ni hosino, ani para ni auto station jora phaiwi oro auto ni oro oro para ni auto kawi thanglai sinai ta Ulal market o. Nai tongdi. Tabuk khe Ulal o sok phailai ha, hwnkhe chwng tabuk xerox dogano swkang ma thangra sinai, aro ni hoite elka manwi rok, aro ni manwi rok ma paio nai, project rok, assignment rok ma khaiya diba, lekha pora bo kosto. Hwnkhe oro manwi rok pai tei kaisa jaga thang ma thanglai phio nai. Oro pura 2 ghonta kalai le ha. 2 ghonta. Paimang, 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 paila ha. Aswk khe. Borok khe paibai le hamba thangnai ha. Atale toma toma paikha kisa sai khna rwgra di. Tai paijak. Oh, omo simi de paino. Oro xerox kharijak. Oro kwbangma xerox kharijak bo. Bo kwbangma paijak. Hambai, Rohman bang, boss le toma. Bwswk kwbang paikha mane. Paisuka, paisuka, haja kaisa thana kha. Wa, ma pailai le ho. Oro omo manwi paima jaga si pura 2 ghonta hai kalani ha paimani. Cha, kisa misa chagra homa si, se cha maliya, se chalai maliya, just naising tongo, selejak tong hamo bo. Ha? Momo. Oh, momo. Oh. I hate momo. So finally, tabuk si chini xerox terox manwi rok pai sibo paimani. Hwnkhe tabuk moja tei kaisa pailai phigra. Moja kaisa paiwi tei kisa misa birani rok paima tonglaio nai le hostel mui thwima taksa se hostel kho pura 15 bosor twi jora class 1 ni simi 2010 ni simi hostel tongmani taksa hostel kho. O dal bwtwi motor, dal bwtwi motor hake toi phaila hake bai thang pai hako khe ai ka. Kisa misa vlog rok khaimaliya wng tongha, tani hwnmale content maya hostel o mangsi tei hostel ni bo kok rwjakya ba, hakhe no vlog rok khaijaya. Ang khe yogwi paila ho omo twi ani vlog khainai sa hwnkhe ba ma twi liya, just twi tongla ha bwskango. Omo dogan pura kholojak, taksa khulokjak liya. O, omo wngmani. This my favorite biryani dogan. Nokhojak ya na. Yaksi ma thanglai sinai. Hwnkhe chini Ulal market hai wng tongkha. Aro moja nanai hwnba nai maliya. Moja kaisa se 105 taka rok. Mwsai o jodi o hawi aro jaga hai pai thanglai sinai. Tamo kisa chalaima jaga thanglaigra. Darjeeling Omo bo stall, stall o. Aro jaga norok no age bo phunuk kamo phunuk jaya khona. O le Darjeeling stall. Oro jaga. Cross khaidi rasta. Ode ba, ode. Camera rok twijak khe hojak nai khna. Let's go. Kuno aro roi kabla salai thogra ste. Ang khe oro mo, birani. Bai ma tlangnai ble tini bai ma saya para tharok sa rwjak nai. Ko rasta cross khailagra. Ei aro jaga. Je ulal side o tongnai khe ba oro phaisa phaima o. Pura kothokma aro nwng thik tong. Chwng khe order khailai ang just khe chai tong. Boss ongkla hwnkhe sabai rok bwtang tongo. Camera thik khaimang thik khaimang thik khaimaliya. Kothokma se. Je Bangalore tongnai, ulal side o tongnai rok sina amo Darjeeling momo dogan kothokma se chainai phailai di norok je jaga tongnai rok. Ang kisa lachima hai khe kok saima tongkha. Reason tongo, hai ta saliya. Abo khe hostel phirok lai phila ha. Mosto mosto khe. Omo khogwi phaima hai se. Hingke ba. So, sokpai phila ha teisa hostel o hingke onek, omo wngkha unexpected things rok wngla tini. Hingke twma twma paikha norokno phunukgrani. Aswk khe manwi kwbangma ma pailangmani. Le chart paper, ano to sailap kwrwikha. Omo rokno si class 5, 6 o pornai hai rok taksa si paima tongkho. Hingkhe. Hingke jotono hambai ani vlog norok soya sak jora nai tongmani bagwi, hingke teini vlog o malai pisnai. Hakhe no support khai tongdi, like, share and subscribe khaidi. Thank you everyone. Teini vlog o malai pisnai. Yo.